Salut à tous, c'est Monsieur Ronflex. Aujourd'hui, on va s'ouvrir un grand coffret Evolution Box. On va l'ouvrir. C'est la box, le coffret de OO Turbo avec OO à gauche et Lugia à droite. Et voilà, devant et derrière. On revient devant, faire une petite pause et on retrouve ça après avoir déballé. Allez, à tout de suite. Et nous revoilà en moitié décelé. Le gars, le OO. Après on a OO Turbo, qui est pas mal. Après, on a Kill Butake en turbo. Et on a la Jumbo de OO Turbo. Pas mal. Allez, je vais mettre sous protège-carte. Tac. Aujourd'hui c'est une vidéo assez spéciale. Je fête les 31 abonnés. Merci à eux d'être abonnés à ma chaîne. Ça me fait plaisir. J'espère que mes contenus vous plairont encore. Voyons voir qu'est-ce qu'il nous réserve. Ça on va mettre un peu là, tac. On a un pack de destin. On a du rupture turbo. On a un puissant turbo. Et de l'originotique. Tac. On va enlever le booster. Je vais enlever ça. Tac. Monsieur Ronflex. Ça au fond. Voilà. Allez, on a un booster de origine antique, un booster de impulsion turbo, rupture turbo et de impact des dessins. On va les ouvrir comme ça. Tac. Plus anciens, plus récents. On va s'en avoir de la chance. Hop. Le code. Régalez-vous. 1, 2, 3. Tac. Hop. Allez. On commence avec Zarbi, Porygon. Oula, ça fait un bail, je l'ai pas vu. Je sais plus, désolé. Miaus, Marest, rouleau de peinture, Ortide, Trainer, Trainer, Relicante, et derrière on a un Voltalier holographique. Que beau, tac. Je vais mettre là. Oups. Doucement. On continue avec
en puissant turbo avec Mewtwo. Y ou X? Je dirais Y. Son booster se passe plus facilement que de nouveaux maintenant. Tac. 1, 2, 3, 1, 2. Espérons qu'on ait quelque chose, des bonnes cartes. Pour la vidéo des 30. T1. Le 31 abonnés. Poissirène. Là j'ai un doute. Mais c'est pas grave. Sterling. Marisson. Chauve-sourire. Furéglon. Le juge. Frogadier. Je crois que ça parle en français. J'ai oublié. Qui lui toquait. Osley. Oh, non, c'est pas Osley. Oui c'est Osley. Dans reverse et derrière on a un Parasect. Longtemps que je les ai pas vu ces cartes. Avec on continue avec Rupture Turbo avec l'illustration de Mega Cisaillux qui est pas mal. Les couleurs sont bien réparties sur ce Pokémon. Tac. Notre code 1, 2, 3, 1, 2. Soporifique. Coquillas. Miasmas. Miasmas. Miasmax. Non, Miasmax c'est l'autre. Miasmas. Doclité. Oula, celui-là, je sais plus du tout. Feuille. Attrape Pokémon. Énergie eau. Spécial. En reverse. Oh, pas mal celle-là. Derrière, on a un Meluet. Meluet. Ça doit être Meluet, hein. Oh, je sais plus. Excusez-moi. Excusez-moi. Allez, on continue avec Zygarde 100% de impact des destins. Si cette ouverture va nous porter chance, s'il vous plaît. On va basculer un peu, monsieur. Tac. 1, 2, 3, 1, 2. Ou une turbo. Allez. Celui-ci. Les coquilles à son côté. Volstourno. Smogo. Chuch. Non. Je sais plus. Deux piqueurs. Pachmilla. C'est le jeu. Bonbon de fée. Roi Baume. Comment il s'appelle déjà? C'est pas grave. Et derrière, on a un Sulfura. Sulfura. Tac.
Allez, dernier booster. Coffre. Permis, non. Je sais plus. Mouse. Fischmur. Nintendo. W. Infect. Sana. Énergie combat. Stracy en reverse et derrière on a Monsieur Mime. Monsieur Mime qui est tout heureux. Qui est tout heureux. Qui est tout heureux. Tac. Et voilà. Si t'es... Oui. Refais-le. Voilà. Merci. On va faire un petit récap. Juste le récap. On a eu Voltali en reverse, non en holographique. Tac. On a eu sulfure, je voulais dire. OO turbo. On a eu quel but, ok, un turbo. Tac. Hop. OO holographique conventionnel là et Lugia holographique professionnel. Et voilà, cette vidéo est terminée. Je remercie les abonnés qui se sont abonnés jusqu'à maintenant. J'espère que je ne décevrai pas. Et faut pas changer la musique. Laissez un pouce, un commentaire. Un pouce, un commentaire. Ou likez la vidéo. Voilà, un pouce, c'est une chose. Abonnez-vous, ceux qui ne sont pas encore abonnés. Et on se retrouvera à une prochaine ouverture. Ciao les amis. Je vous dis à la prochaine. Et moi à vous. Et moi je dis à vous les studios. À la prochaine. Je rentre. Ciao ciao.